is me Zulaiha Laura. Kali ini aku bakal bikin hunting squishy lagi di toko Pinggana Marmorato. Di sini jual perabotan guys ya. Oh, murah-murah loh di sini di Cikarang Barat di jalan ini. Sini juga jual squishy. Ayo kita ke mbaknya, tuh ada mbaknya. Halo mbak. Selamat siang Neng. Iya. Mau beli apa Neng? Mau beli squishy mbak. Oh silakan pilih-pilih dulu Neng. Ini ada, ini banyak nih. Itu juga ada. Oh iya. Ini berapa mbak? Ini yang donat ini biar. Ini ya mbak ya. Terus ini dulu ya mbak. Ini berapa tadi mbak? 15-an, 15.000. Ini entar dulu deh mbak, saya lihat-lihat dulu. Iya boleh. Oh, ini berapa nih mbak? Yang lucu-lucu saya lihat-lihat. Ini lucu banget ya. Kayak aku bisa bayangin ini Kayak coklat. bodat. Kayak coklat. Ya, Tuh, beruang. Enak banget kalau dimakan coklat Maya. Ya, ini berapa? Ini 15.000 juga. Ya udah beli itu mbak. Berapa? Satu lah, nggak ada lagi kan mbak. Terus pilih lagi Neng, masih banyak. Oh iya, masih banyak. Ini berapa nih? 225. 225. Iya, 2 biji 25. Oh yaudah nih enggak deh. Nih. Ini berapa mbak? Ini 25 juga. Oh, tadi itu satu ya mbak. Ini satu tadi. Taruh belum? Ini berapa nih mbak tadi? Ini 25 harganya. Mahal ya? Murah lah. Bikin sendiri. Ini kan dari bisa. Cina ya? Iya. Emang dari Cina. Iya nih, kayaknya dari Cina soalnya. Saya pernah beli ini juga dari Cina. Ini bukan dari Cina Neng, dari Tanah Abang. Oh, dari Tanah Abang ya? Iya. Enggak, maksudnya pabriknya dari Cina. Oh, bisa jadi. Ya, yaudah itu enggak. Satu. Enggak itu enggak. Nah, Ini berapa? Ini berapa nih? Lucu itu. 30. Enggak, kurang ah. Iya, Ini bawa uang. 30. Ini udah murah Neng, 30. Kurangin lah. Boleh lah, jadi 25 aja. Kurangin lagi. Kurangin lah. Ini nggak ada untungnya ini Neng. Ya udah yang lain deh, yang lain. Ini nggak jadi. Ya ini nggak bisa ditawar ya udah. Ya ini berapa nih mbak? Aus mbaknya. Yang ini 35.000. Bagus. Ini mango nih berapa nih, saya cari nih. Oh Ini. ya itu berapa? Jangan mahal mbak, itu wishlist saya, itu favorit saya. Itu berapa? Udah 5.000 aja dah buat ini. Oh yaudah masukin. Mumpung murah langsung. Ya langsung. Ada lagi? Ini berapa tadi? 25. Oh 25. Ini 10.000. 15.000. Enggak jadi deh. Saya mau yang kecil. Ini enggak 10. Kecil gini sama Ya lo. udah penglaris 10.000 nggak Ya apa-apa. udah, oke. Masuk. Oke, mau beli mbak ini yang kecil-kecil berapa harganya? Yang itu yang kecil-kecil biasa di toko yang lain mah 15.000 satu. Yang di sini biarlah 10.000 tiga. 10.000 tiga. Ya udah itu ditotalin deh mbak. Saya mau beli yang kecil ya. Halo ya. Kamu maunya yang murah-murah Neng? Iya, soalnya kan saya anak kecil. Ini kan yang beli pakai tabungan saya, bukan dari orang tua. Ya silakan pilih aja Neng. Ya udah ya. 10.000 tiga paling murah. Oke. Saya. Oke, 10.000 tiga. Kalau 20 6 dong, Mbak. 20. Iya, betul 6. Ya, oke, saya beli ya 20 ya. Beli ini ya, toys. Di sini ini nggak rame nggak sih, Mbak? Rame. Di sini mah rame Neng jualannya. Di daerah mana sih, Mbak ini? Di daerah Setu. Oh, Setu ya. Setu Bekasi. Bukan Setu Babakan ya?
Iya, satu babakan satu. Oh. Oke, saya ini udah 3 ya. Itu ditotalin dulu. Saya pilih-pilih dulu ini. Ini boleh nih. Ini gede harganya. Pilih. 1 deh. Lucu nih. Oke Mbak, ini Mbak 26 ya. Yang kita total ini berapa? 6. Ya itu 6. 40.000. Ini Oh ini 40, 20 lah. Kan 10.000 3. 10.000 3, 20.000, Ya. 20.000, 30, 30 jadi 100.000 Neng semuanya. Hah? 100.000 Kan satu keranjang. Mbak enggak. Ya, ini nggak bisa dibiarin. Nah, tadi kan Se- 20, Mbak. 20. Nih, 6, aduh. 20. Ini. Kan Cerewet aduh, ini ini pembelinya. ini 20. Ini 20.000, Iya. 20.000, Hmm. 20, 30. Ini berapa? Ini 10.000, Oh, ya. ini 30. 30, ya. 5.000. 35. 5 nih. Ini berapa? Ini kan jadi 35. Kalau satu keranjang, didengerin. Kalau satu keranjang saya di 100.000. Ya, Borong. ya. Satu keranjang ini 100.000. Oh, enggak. Emang ini berapa dulu? Tadi 35, ini berapa? Ini 15.000. Ya udah berarti jadi 50.000 lah, Mbak. Bukan begini caranya, Enggak. Neng. Kan kalau satuan emang harganya segitu, tapi ini satu keranjang 100.000. Ya saya baru tahu lah. Ya beginilah cara cari untung yang banyak itu. Itu kurangin deh biar enggak 100. Saya bawa uang dikit doang, Mbak. Ya udah, Neng saya kasihan nama Neng, saya kasih 75.000 satu keranjang. Harga borong 75.000. Harga borong 75.000. Ayo 75.000 murah meriah 75.000. Mbak, hidungnya mana? Jadi dibungkus, Neng. Iya. Oke. Seperti Mbak ini udah mau ini saya buru-buru. Ini masih banyak perabotan yang lain, Neng, nggak mau yang lain. Tuh Mbak, saya kan anak kecil Mbak, masa disuruh perabotan, emang saya udah rumah tangga. Buat ibu kamu, sayang. Nah, Ini ibu buat saya ibunya. udah komplit Mbak. Ini Nih. saja saya ini udah. Sikat nih buat ibu kamu. Buat nyikat kamar mandi. Oh iya, sikat WC ya. Nih gantungan. Saya mau ember. Ember. Iya ember. Buat box squishy. Nah itu tuh Mbak yang biru itu loh. Ini Neng nih. Ini adalah gantungan baju. Coba. Kalau Anda frustasi, boleh gantung diri di sini. Pakai tali rapia, taruh di sini, Hmm? ikat lehermu. Ya Mbak, Gantung anak-anak di sini. jangan diajarin. Kalau Neng udah bosan. Oke, udah bosan dengan hidup ini. Ya, enggak boleh, jangan ditidur di rumah. Mbak, ya udah saya box itu Mbak. Yang ini Iya, itu berapa? 35.000. Ya udah saya beli. Oke. Tapi itu kecil, masa 35? 10.000 lah itu di Ini yang itu. bagus barangnya, Neng. Kalau di sini mah barangnya bagus-bagus. Harga emang agak mahal, tapi harga itunya bagus barangnya. Ya, tapi itu dikurangin lah Mbak itu. Ya udah jadi 25 dah, kurangin 10.000. Ya udah, itu beli deh. Dah, itu totalin. Jadi sini. 115.000. Oke, di sini murah-murah ya perabotannya. Ada yang jual ini, ya kan Mbak? Ada yang jual mbaknya sendiri. Oke, bye.